Praise the Lord, hallelujah. Kristoni takuk tay bukuk song tini ang bilay na nang kumani video normal share kanan macungo mia ang kaisa jagawa kothoma kahampina thangpru o kaisa kokno ang kinamani. So jadi omohai wansok mo jadi Kristen rok ni thani tongkhangang keki. Omo belai kan wrong teaching tay omo belai kan chaya prmo. Ombagi fadi teaching kisa video ni bisti clear khalai nai. So ang koinai norok puila ni simi paithak jora o video no nai tongnani bagai tai ang koinai obobo norok ani video no nai khangangke o video no khorok satai khorok sono share khlai jadi tani bagai ngagachini kebangma Kristen rok ni bokrogo kaisa awan sokma achugui thangka awon bagai o video ni bisingtei borok nai jeno borok ni wansok mano selaiei borok kubui kaito ni dagi mano rakhogei tongmana tei jeng o video no share khlai tei jeng joto borok ni bagai suri lainai. Praise the Lord, hallelujah. So ni Kristen takuk tay bukuk rok sing Simon tabuk kebangma ko thoma kampina rok omhai kasa kok samani tongo belai kena abo kasa false teaching brok sawo baptisma yachakeno muthangjak kha baptisma yachakeno muthangjak kha tai kono khena nangya nei borok baksa phurungai tongo. So abon bagi borok baksa tam khlai borok no muthangnani nei rombai baptisma rei ruo baptisma remani yaglong ke a borok mo thabai kada greng ya abo ke assignment ya. So ani Kristen ita koktai bukro aboni bai kisa clarify khainani nango baptisma yachakma bai simi muthangjak ne abo ko kuno dino bible sijak kri. So ani Kristen ita koktai bukuk som baptisma rema bai muthangjak nai o ko kubui no but baptisma yachakma ni yaglo nini samung bahai abo se meter khayo baptisma yachakman yaglo nung tamo khlai kha tai tamo ke tong kha abo sunona muthangnai. So baptisma yachakman kha just kaisa chukna hawo entry khainani bage registration khaimani haise. So ani Kristen takuk tai bukro registration belai khainani important no registration khayangang ki ching o sungsaronu go madhyamik porikha nan sang registration ma khlayo je boro registration khaya bo madhyamik porikha ma achugya. So same no nung chukna ho hapna ni bagi bo kaisa registration ni form fill up khaina na ko abno of baptisma khachini mung no chukna ho form fill up khaimani. Praise the Lord, hallelujah. Hai phano jodi a baptisma ya chakma bai muthangjak sina itai kuno khaina na ya ni ka amo ka kisa wrong teaching norok huske tongni amo hai phurang mung rok bai heke derawai thangnai. So ani Kristen takuk tai bukrok ching elam bako porikenu go mathai satni 21 kaham ke poriwi tongdi ano subrai hinai rok borok bebak no kaitoni hawa habi mangalak tamoke chukna hani afani muchung tei tongnai rok simise habi manman. So orok clear ke sawo ano subrai hinai ringnai borok joto muthangjak lak joto chukna hawa hablak. So that means ani Kristen ni takuk tai bukro joto Kristen rok chukna hawa habia abok 100% guarantee no. Aba elam bak ni kok mote ting ke subrai ni ringnai borok chini Kristen rok no subrai no mungsiwo. So that means o elam bak clear ke sunga sawo subrai ni ringnai borok joto chukna hawa mahabila. Afa kaito ni dagi matei tongnai borok afa kaito ni muchung matei tongnai borok bose muthangjak nai. Praise the Lord, hallelujah. So ani Kristen ni takuk tai bukuk song muito naragdi baptisma yachakma bai simi kunung dino ching pura muthangjak sukha nei himsogi mania. Jadi omah chini bakawan sukma tongkang ke abo chini bagi bul wansok mase obno ching khimna nango baptisma yachakma ka abo ching ketal ke achaimani cerai achaboi bo thui simi tongkhangang ke bahai nai cerai achai khangang ke chungnugo truk bo himnani sringo makuknani sringo kok sana sringo torte torui logoi thango. So same obahai si a baptisma yachakna pai thangya baptisma yachake ketalang ma se chengo. Hallelujah, praise the Lord. So aboni bagi baptisma yachake cheng ketalang ma se chengo abul kaisa muito naragdi aboni bagian Kristen takuk tai bukurok ang norok no clear ke sanani muchungo cheng elam bago porike nugo John atni 11 oro phari ching kisa porui nelaine John atni 11. So oro haini sijak tongo
Jisu hai ni saka hake ang bonono mazra beria thangdi tabuk ni simi sumsok ta khlai sidi oro Jisu future ni kogno sawo abrima chingoro semono brima khoroksa buitala tongo Jisu ni thani romiti phajak mani Jisu mono saka ang bonono mazra beria thangdi tini ni simi sumsok ta khlai sidi a sumsok gnang burino bo keta langma rakha apurna bini baptisma angkap jeprobo Jisu Kristo ni yachagai naka apurna baptisma angkha ne ching wansogo tai sung saimano Jisu bono saka tini ni simi sumsok ta khlai sidi mane ke Kristan hapmani yagulo a sumsok bai haksal khlai tongdi ni samung se kaisa rajago Jisu bai so japru chung baptisma nawo apur kaisa chini bagi barja rajago sumsok ta khlai sidi nei muitu narak debo ojago muitu narak de bela important okko so ani Kristan takuk tai bukrok aboni begin tabuk Tripura kebangma Kristan tongo hazar Kristan rok baptisma yachaka 2024 ani je area wa angje circle samung khaima jaga wa ang nugo 2004 Kristen yachakmani borok kebangma yachaka hazar borok yachaka 2024 tabuk ngang ke kisi krika kaisa mo thawa agi 65 family tabuk tongo 14 family ek chotto family si tongsio tai bebak ne kamai thangmai ka soni Kristen takuk tai bukro apuni bagai no chini borok ni kaisa frungbung kaisa bul tongo abul kamno baptisma yachakana mathang jakka nei simise borok no rombai baptisma ro obo asuk sotigya obo ongka chaya amani Kristen takuk tai bukuk song baptisma yachakmani ulot sing a borok no Jisu no yapare nani nango hayanga geching Jisu ni mungno phallei rimani klayo जों जिसुनि मुङाव सिदोतै जिसुनो साइमेनिया बररकना हानि याफारि रेमानि क्लायो आ बररक जिसुनि मुङाव नष्ट क्लायो तिनि अमाहाय बररकनि बागै तिनि गोबांमा क्रिस्टियान डिनोमिनेशन तै गोबांमा क्रिस्टियान रक गोबांमा मथारक हामिया साजागै दङ तानि बागै इंगिचों वनसो गया बाप्तिस्मा रना के बाप्तिस्मा चिमेरि रेखा आबोन यागुलो गिर्जानगो फालिया आबोन यागुलो सुरुं पान्दाबो नखलिया क्लासि मेसेज आदि बरम क्रिस्टियान हाबजातदि चोक नंगि बेराय दङ बुबे वालायो बुबे हाय साजागो so obo chini Jisu ni mungna effect kayo a Kristen mung obo ninia a Kristen abo nung songsamani abo Jisu Kristo bumung remani a Kristen pia tabu kebangma borok ni samung hamiani karonoi tabu a Jisu ni mungse nosto ngai tongo so abo ni bagani Kristen takok tai bukugrok ang sanan muchungmani kabose sini bekau kaisa poriskar nganango Kristen baptisma yachakmani yagulo chung matangjak sukha obokogya baptisma yachakmani ulo chung keta langma se chengnani nango Jisu saka berimano sumsok ta khlai sidi so Jisu baptisma yachak pro kaisa sungno moito klairo sumsok ta khlai sidi nei so chung ta kaisa porikenu go John 5 ni 14 aboni ulo Jisu bono nok tharo nugui hai nei saka khnadi nang tabuk hamkha sumsok ta khlai sidi ingya ke tebo hamya ingna phano tongo so Jisu Kristo poriskar ke saka a borok no bo yakung yakma no tai mokol nugya a mokol nugya na hamri rekha chung John 5 porike chung kaham kenugo chung John 5 ni 1 ni sim porike chung ro kaham kenugo oro tongo pukhri wo yakung yakmanya no Jisu hamrmani yakung yakmanya no Jisu hamrmani so ani Kristo ni takok tai bukuro a borok no Jisu nok katar no kita masaka hani saunadi tini ni simi nung sumsok ta khlai sidi haya ke tepo hamia pa nunga tongon so ani Kriston takok tai bukrok tini kebangma borok ni thani angkhnaka ha Kristan habia purusung kaham tongmani se ekdom thik thak tongmani se Kristan habai tebse derasyo abo ongka mothani leader rok ni sen problem tani bagai himale Kristan habai tamok khanya nang abono frenggeria so ani Kriston takok tai Jisu kutama saka ngia ke tebo se deraunai tebo se hamia ngai so tabu kebama Kristen hamjarok tini kemawi tong mekha nung khaksang ma tong thok ma krika so abon megan Kristen takok tai bukogro ang o video ni bising kai norok no sana muchung mani ke abose nung sabno baptisma thikno joto borok no renani nango but sakno tiar khlai rui bo haino thiasak jor Jisu no poito khlai Jisu ni as skok no sumsok ta khlai di mano bekhawa habui
asumsok bai haksa lengai kaito ni nok tharo tongnai ama hai borok snamdi apro seneng baptisma rdi. Praise the Lord. Hallelujah. Jing Bible porikha jing nugo tebo ke bangma. Jing Solontia Paul je probo baptisma yacha kha apro simi bo thiasak jora Jisu ni bage samong khlai langkha. Jaga thai ko thuma ka hampi langkha mane ke bo tomung katal tong langkha. Abon bagi ang kaisa last kaisa kokno sawi ang au video no tini mathangna ni muchungo 2 Corinth chapter 5 verse 17. 2 Corinth chapter 5 verse 17. Khorok sapono Kristo bai thansa engkeno bo borok ketal engkha kesam thangai ketal fai sok baikha. So je borok Jisu Kristo bai thansa engai baptisma yachak mani bisinde chung Jisu bai thansa engo nu chungno motha prungo tai Bible chungno prungo. So nung Jisu bai thansa engkha ngage nung apro borok ketal se abuni bagai ni a kesam kemawi thangka pia tabu oro okok no salai ke chengnugo sini borok Kristen hapmani ya gulobo a ketal tomungno nanya agini a tomung kecamno no kecamoke himai tongo a tomung kecamo no kecamo glegei tongo. So ani Kristoni takuk tai bukurok jeng Jisu no yatsaka abuni bagi tomung ketal bai si tongani nango ketal tomung bai achini tomong kecamno jeng kibir na nango. So ani Kristen takuk tai bukro obidini bisingte ang sanani muchingo kebama Kristen rokno tini ngi mano ning Kristen kecam ekdom 25 bosor 30 bosor ongjak but nini taniwo agini a tomong rok slide jagya kho engkang angke you have to change neng selaina ni nangnai a tomong sitrano tamni bagingke a tomong sitrang ka sumsok kaito taklai di mani sumsok ro a sumsok ko legai tong kage jeng agi ni a tomungon kelai mani tomungon tongma se kelai so tomung ketalo tong mani kelai ko abon bagi ne 1 Thessaloniki chapter 5 verse 7 tamsa tomung sitra tongna bagai kaito chungnoring ya tomung kaham tongna bagai si kaito chungnoring go so muito narakdi kaito chungnoring mani kaito suma baptisma mani abo ke borok dagi woi ning baptisma ya Jisu Kristo kaitor sakbai tang chongai nama ba Jisu Kristo ne mungai baptisma yacha gai nama ni abo ongkha kaitor ni purpose plan no aboni bagai kaitor chuno ringma ban chung baptisma angi mangkha kaitor chuno ringma ban chini sung Kristen angi mangkha tabu Kristen ni chung tabu Kristen age tonani nango tomung kahambai tamu sitra ba tomung kahambai. Praise the Lord. Hallelujah. Amagani Kristen takok tai bukurok norok ni gaisa ang poriskar ka sanan muchungo so omu baptisma rama ba sim bororo mathang jagya pia je borok kaito ni dai ma tei tongnai baptisma ya chak manu ulo a borok se mathang saknai gatai kisa jebur sung theology ni class manpro obono kaisa noron sanam chungo sobo mathang jagya abule apa kaito ni thani simise so abu Jisu poriskar ka saka sobo ani yagra choknai sobo ani yaksiwa choknai apole ang saimanya abolo kujugo tana apa kaito bo chongmani borokno se achogranai ne so ani Kristen takok tai bukro Kristen sao mathang jaknai aba Hindu ropono aba alada doropono sao mathang jaknai abo angbo sasok manja abo bibakno kuchugo tonai bini thani hose jodi bo tomung kaham tongoi tongkha pia Jisu no chini apano but kaito muchung kai bo bonopon mathang mano abo kunu sangsai menia abo bagani Kristen takok tai bukro ang abo na sanam muchungo jodi sing Kristen rok baptisma ya changna ban mathang jaka ani robiban chalo girjana gor thanglia surung pandaw nokholia Bible porilia kaito ni bagi samung klalia omo hai ingai tongkang kali aw chini belaik no kotor mistake omo ge obono sung slide ani nangnai jeng ketal borok ketal hake se tonga nangnai no kotor thana nangnai sirung pandaw thana nangnai recap nani nangnai preaching khaina nangnai tomung kaham tongi sangsaro chang chati hake chingi ma phuluk nai. Praise the Lord. Hallelujah. Amusung saino ang tinini o video no muthakha kaitor norok na hamari klaitung sama jagao se chaya tongkhai norok anona karjadi tei obidi norok cross sama share klai di jeno boroba kaito ni hamari no yachagai tomong ketal tong manatei. Amen.